Tere hommikust! Alustame Riigikogu täiskogu neljanda istungjärgu kolmanda töönädala neljapäevase istungiga. Kohaloleku kontroll. Tervist. Kohale registreeris 54 saadikut, puudub 47. Nüüd enne päevakorda Anastassia Kovalenko kõrvalt küsimus istungi läbiviimise kohta. Palun. Aitäh! Ja mul on küsimus, mis on juba siin saalis mitu korda tõstatatud sel nädalal. Kas Riigikogu juhatusel on õnnestunud vahepeal peaministriga suhelda? Äkki peaminister on muutnud oma meelt ja soovib täna ka meie küsimustele vastata seoses riigieelarvega? Aitäh! Juhatus lähtus peaministri kirjast, kus ta andis teada, et ta teeb täna poliitilise avalduse ja küsimuste esitamine jääb see kord ära. Lauri Laats, palun. Ja istungi juhataja, aga meil on ju minister samas saalis ja võib-olla kui ta praegu meelt muudaks, ütleks tõesti, ma olen praegu valmis ka teie küsimustel vastama, ega see ju ei takistaks meid. Äkki te saaksite küsida tema käest üle. Aitäh. Aitäh. Kindlasti võib peaministrit seda üle küsida ja seda me saame ka kindlasti selle avalduse käigust teada, kas peaministrile on soovi küsimustele vastatud ole, aga praegu on juhatusel kiri, mida nagu on siiamaani aksepteeritud, et peaminister soovis esineda poliitilise avaldusega ainult. Helir-Valdor Seeder, palun. Aitäh! Minul on tegelikult sama teema kohta küsimus. Ja küsimus, et kas hommik on õhtus targem või ei ole. Et eile õhtul oli meil teadmine, et me küsida ei saa. Täna hommikuks äkki on toimunud muudatus, saan aru, et ei ole toiminud. Aga te ütlesite, et me saame siin arutelu käigus teada. No kuidas me teada saame, kui me küsida ei saa? Me ei saa isegi küsida siin koha pealt peaministrilt. Küsida saate ainult teie, kes te praegu istungit juhatate. Ja mul ongi ettepanek, et te küsiksite peaministrilt. See on teie pädevuses ja volituses praegu. Ja kahepoolsel kokkuleppel ei ole ühtegi takistust, ei Riigikogu juhatuse takistust, varasemat otsust, mis takistaks, kui peaminister on valmis saaliga dialoogi pidama ja küsimustele vastama. Nii et need võtmed on teie käes ja mul on ka küsimus, et kuidas juhtus niimoodi, et te opositsiooni juhatuse liikmena, opositsiooni esindajana nõustusite sellise jamaga. Aitäh! Aitäh! Nüüd selle istungi kohta, kas see küsimus käis? Tuleb tõdeda, et me arutasime seda küsimust ka teisipäevasel juhatusel ja endiselt oli juhatuse seisukoht selline, et peaministri soov oli küsimusi mitte esitada siin saalis, et iga fraktsioon saab esineda oma fraktsiooni kõnega läbirääkimiste raames ja sellest lähtuvalt saavad nad esitada oma poliitilist väljundit riigieelarve osas. Aga Andrei Korobeinik, istungi läbiviimise kohta küsimus. Jaa, suur tänan. Tõepoolest, ma arvan, siin saadikutel on väga mitu küsimust eelarve kohta, seal trahvid kasvavad näiteks kaks korda ja nii edasi. Et ma selguse mõttes küsin, kas peaminister tõepoolest kirjas mainis, et ta ei soovi küsimusi või kuidas ta jõud seda järjeldusele, et ta tegelikult ei taha vastata küsimustele saalis. Aitäh. Peaminister saatis kirja, et soovib esineda poliitilise avaldusega ja selle avalduse lõpus küsimusi ei ole plaanis esitada. See oli selline kirja kokkuvõte. Nii, Urmas Reinsalu, küsimus istungi läbiviimise osas. Jah, austatud istungi juhataja, et ma vaatan, peaministeri vaatab ka veidike abiotsivalt parlamendi saali poole, mida selles olukorras teha. Ja ma tegelikult tuleksin nüüd appi meile. Vaadake, meil oli tegelikult, ma eile ka meenutasin seda, mõned aastat tagasi üsna sarnane kaasus parlamendis ja see puudutas mind isiklikult. Ma olin saatnud samuti, taotlesin, see oli
toonane ÜRO rändeleppe menetlemine. Ja ma saatsin parlamendile kirja, juhatusele kirja, analoogiliselt nagu peaminister praegu käitus, kus palusin lihtsalt poliitiliseks avalduseks sõna. Siis aga tekkis tõsine nõudmine parlamendi saalis reaalajas, enne minu sõnavõttu analoogiliselt nagu härra Michaliga siis. Ja siis olid tegelikult nõudjateks Reformierakonna saadikud, ka Kristen Michal nende hulgas, kes palusid, et toonane justiitsminister Reinsalu käigu pealt puldis ütleks, et jah, ta on valmis vastu tulema parlamendi liikmetele ja ka vastama küsimustele. Ja ma heatahtlikult pidasime nõu ka Eiki Nestoriga, toonase parlamendi spiikriga ja loomulikult andsin selle nõusoleku. Esmaspäeval kinnitus Toomas Kivimägi samuti parlamendis, et peaminister on hea meelega valmis vastama alati küsimustele. Ja nüüd on küsimus mul teile istungi juhatajale, et kas teie praegus olukorras, pidades silmas ka seda varasemat pretsedenti, kas te võiksite, nii nagu ka Helir-Valdor Seeder osundas, kas teie hinnangul võiks praegu teha selle analoogilisele pretsedendile tulenedes selle kaasuse, et te teeksite istungi juhatajana ettepaneku, küsiksite peaministrit, et ta oleks valmis, see, kuna siin on vägagi palju põhimõttelisi küsimusi kerkinud esile selle eelarve kohta ja vajalik oleks saada valitsuse ikka poliitiline liin arusaadavalt teada, et seda peegeldada hilisemas arutelu kvaliteedi huvides, et teeksite selle ettepaneku. Haller, kas te oleksite selleks valmis? Aitäh küsimuse eest istungi läbimise kohta. No alati võin midagi küsida, aga meie lähtume praegu sellest, mida peaministri büroo saatis juhatusele taotluse, et täna toimub poliitilise avalduse ettekanne peale eelnõude üleandmist. Ja siis selle poliitilise avaldusele edasi minnes on igal fraktsioonil võimalik esineda läbirääkimiste korras. Et hetkel mul teistsugust informatsiooni ei ole, et peaminister oleks valmis Riigikogu küsimustele vastama. Toomas Kivimägi, palun. Head kolleegid, et mul on tegelikult natukene piinlik, et me raiskame siin peaministri aega ja raiskame ka ise enda aega. Me oleme kolmel päeval, istungi päeval seda teemat käsitlenud. Juhatus on seda kahel korral seda küsimust arutanud ja mul on väga kahju, et istungi juhataja hea kolleeg jätab märkimata põhiargumendi, miks nii-öelda juhatus sellisele seisukohal asus. See on olnud tava. See on olnud tava pea 20 aastat, kus tegelikult poliitilise ettekande juures küsimus esitatud ei ole. Et küsimus ei ole siin ka mitte selles, kas peaminister tahab või mitte, vaid see on tava ja ma hinnan, kui peaminister austab tavasid ja austab ka tegelikult juhatuse otsust. Ja see, mis puudutab seda, millele kolleeg Urmas Reinsalu viitas, et kui ma väitsin, et peaminister on alati valmis küsimustel vastama, otsa loomulikult on ta alati valmis, aga igal asjal on oma formaat. Pidasin silmas infotundi, pidasin silmas kirjalike küsimusi, pidasin silmas arupärimisi. Ja olen ka korduvalt sel nädalal teile öelnud, et peaminister on küsimustele vastamises enim kätte saadav valitsusliige üldse. Nii et selles mõttes tunda nagu muret sellepärast, et nii-öelda täna ei saa nagu küsimus esitada, minu arvast täiesti asja kohatu. Ja mul siiralt head kolleegid oleks minna palve sellega edasi, et me saaksime tõepoolest kuulata peaministri ettekannet. Ja see on tõepoolest avatud dialoog head kolleegid ka fraktsioonidel. Kõigil on võimalus tõepoolest samamoodi nii-öelda omad seisukohad täna siin välja öelda. Ja kolm tavapärast lugemist on meil kõigil alati ees ootamas, nii et siin ei ole ühtegi kitsendus, see tegelikult on pigem lisavõimalus. Ega peaminister ei peaks ka täna tulema, see on pigem lisavõimalus, mille ta on andnud parlamendile tutvustada nii-öelda seda eelarvet ja samamoodi on see lisavõimalus tegelikult ka fraktsioonidele oma seisukohtade esitamist. Nii et mul on küll siiras palve, head kolleegid, et kaua me selle trummi taame siin, et lähme pigem kuulame seda, mida peaministeril on öelda ja kuulame seda, mida fraktsioonidele on öelda. Aitäh! No istungi läbimise kohta oli jah seal natuke viidatud selles sõnavõttus, aga ma annaks siis Priit Sibul istungi läbiviimise protseduuride kohta. Ja aitäh teile. Eile infotunnis ma küsisin peaministrilt, kui oli jutt kaitseminister Pevkurist, eks ju, keda siin kapo uuris korra, et kas ta rääkis liiga palju või liiga vähe, et kaitseministril ongi nii, et mingid asju, mida ei peaks rääkima, räägib ta hea meelega ja mingid asju käita siis salaja toimetustes arutamas. Ja siis ma küsisin selle kohta ka peaministrilt, mida ta kavatseb ette võtta. Ja siis peaminister vastas, no, et täiskasvanud inimesed peavad ise nii-öelda mõistlikul küll elu korraldama, aga lõpetas oma arusaamise sellega, et tema nii-öelda teeb alati niivisi, et ta õhtul läheb magama ja hommikul ärkab puhtalt lehelt. Et ma ütlengi, et äkki seal puhtalt lehelt arusaam, et me ei ole uurinudki, et võib-olla härra peaministril on täna hommikul ärgates tekkinud soov meie küsimustele vastata. Aitäh. Kes kui hästi magab, seda oskab igaüks ise öelda, aga nüüd edasi minnes, et kas ta on valmis vastama või mitte, siis kuulame ettekande ära ja kui seal on ta valmis sõnastama oma
küsimustele vastamise, siis me saame seda teada. Aga praegusel juhul me saame kuulata seda ettekannet poliitilise avaldusena, et 2025 aasta eelarve osas. Andrei Korobeinik, küsimus istungi läbiviimise kohta. Ma teema jätkuks puhtalt selguse mõttes küsin üle, et kui peaminister ei ütle, et ta ei soovi küsimusi, siis see tähendab ju seda, et ta soovib neid reaalselt. Et kas me võime sellest lähtuda, kui see ettekanne lõpeb? Ei, me saame lähtuda ainult sellest, et praegu on selge sõnaliselt juhatusel antud teada, et peaminister teeb ettekande ja küsimusi ei esitata. Enne Eesmaa, palun. Suur aitäh. See päev ja see istung, millele viitas kolleeg Urmas Reinsalu, oli istung, mida mina juhatasin istungi läbiviijana. Ja ütlen siiralt, ma lootsin tol päeval istungite läbiviimise korras sisse tuua uue traditsiooni, kus on võimalik vastata küsimustele. Täna me seisame olukorras, kus meedia esindajad on üsna täpselt teada, millest hakkab rääkima peaminister. Ka meile Riigikogu liikmetele pole need teemad ja isegi need põhialused, millest tuleb juttu, kaugeltki võõrad. Ehk me ei ole olukorras, kus me kuulame mingit seletust esimest korda sellest mitte midagi enne teadmata. Ja see looks hea võimaluse esitada ka küsimusi, astuda dialoogi, seda enam peaministriga, kes on sõnaosav ja hästi kindlasti ettevalmistatud. Nii et mul on tõsiselt kahju, et sellest minu soovist toonase istungi juhatajana luua uus traditsioon paraku ei saanud asja. Aitäh. See on ajalooline tõde, mis te räägite, kuid praegu mitte kuidagi seotud hetkel tänase istungi päevakorra punktidega. Aga lähme siis tänase päeva juurde ning eelnõude arupärimiste üleandmiseks. Palun kõnetooli Vabariigi valitsuse esindaja proua Heili Tõnisson. Austatud istungi juhataja, hea Riigikogu, Vabariigi valitsus algatab täna 9 seaduseelnõu. Esimeseks, Vabariigi valitsuse seaduse muutmise ja sellega seonduvalt teiste seaduste muutmise seaduseelnõu. Teiseks, vangistusseaduse muutmise seaduseelnõu. Riigikogus esindab nimetatud 2 seaduseelnõu menetlemisel Vabariigi valitsust justiitse digiminister. Kolmandaks, perehüvitiste seaduse ja teiste seaduste muutmise seaduseelnõu. Neljandaks, sotsiaalhoolekande seaduse muutmise seaduse, sulgudes pensionäri toetus, eelnõu. Nende 2 seaduseelnõu menetlemisel Riigikogus esindab Vabariigi valitsust sotsiaalkaitseminister. Viiendaks, tulumaksuseaduse ja kaitseväeteenistuse seaduse muutmise seaduse ning tulumaksuseaduse muutmise seaduse eelnõu. Kuuendaks, alkoholi, tubaka, kütuse ja elektriaktsiisi seaduse ning teiste seaduste muutmise seaduse eelnõu. Seitsmendaks, riigieelarve seaduse muutmise seaduse eelnõu. Kaheksandaks, julgeoleku maksu seaduse eelnõu. Ja üheksandaks, 2025. aasta riigieelarve seaduse eelnõu. Nende 5 seaduse eelnõu menetlemisel Riigikogus esindab Vabariigi valitsust rahandusminister. Kõik eelnõud on edastatud digitaalselt. Aitäh! Aitäh! Järgmisena Heljo Pikhof, palun. Aitäh, austatud Riigikogu juhataja ja kolleegid! Mul on au kultuurikomissioni nimel üle anda Eesti Teaduste Akadeemia seaduse muutmise seaduse eelnõu ja sellega siis kaasajastatakse ja lihtsustatakse Eesti Teaduste Akadeemia seadust ja eelnõukohaselt tunnistatakse seaduses kehtetuks vananenud sätted, jäetakse seadusest välja Eesti Teaduste Akadeemia sisemistruktuuri ja otsustusprotsesse liialt detailselt kirjeldavad sätted ning viiakse seaduse terminid kooskõlla üldkasutavate terminitega. Aitäh!
Nii, rohkem eelnõusid ja arupärimisi ei ole. Olen siis Riigikogu juhatuse nimel vastu võtnud 10 eelnõud ning juhatus otsustab nende edasise menetluse vastavalt Riigikogu kodu- ja töökorra seadusele. Nüüd teated. Enne kui me läheme tänase päevakorra juurde, on mul üks teade. Nimelt järgmise nädala esmaspäeval toimub Riigikogu istungi saalis Mudel Euroopa Parlamendi foorumi lõppüritus. Ning seos sellega siis palutakse teil pärast täiskogu lõppu oma laudadelt ja sahtlitest oluline väärtuslik materjal ning väärt asjad kaasa võtta. Läheme tänase päevakorra juurde. Esimene päevakorrapunkt on peaminister Kristen Michali poliitiline avaldus seoses 2025. aasta riigieelarve seaduseelnõu üleandmisel. Ja enne kui ma annan sõna peaministrile, räägin paari sõnaga päevakorrapunkti arutelust. Esmalt siis esineb peaminister poliitilise avaldusega kestusega kuni 20 minutit ja vastavalt juhatuse ja peaministri kokkuleppele küsimusi talle ei saa esitada. Seega avatakse kohe pärast poliitilise avaldust läbirääkimised, kus võivad sõna võtta fraktsioonide esindajad ja peale seda peaminister, kui ta avaldab selleks soovi. Palun nüüd Riigikogu kõnetooli peaminister Kristen Michal. Saan sellegi siia poole kuidagi tõsta. Tõstame selle siia poole. Ei kuku paha. Ei kuku. Teil on see klaff ainult. Jah. Olgu. Jah. Aitäh. Nii, aitäh. Austatud Riigikogu juhataja, head Riigikogu liikmed. Sissejuhatuseks ütlen lihtsalt kaks sõna tavade austamisest. Ma arvan, et ma olen Riigikogu valitud vist rohkem kui enamik siit. Riigikogu põhineb väga tihti tavadel. Austan juhatuse otsust ja tavasid ja mul on hea meel, kui riigieelarvega on kõik nii hästi, et põhiline küsimus on, kas peaministrit saab 2 tundi või 3 tundi nädalas küsimusi küsida. See on sissejuhatuseks. Nüüd kõnest endast. Kõigepealt austatud Riigikogu juhataja ja Riigikogu liikmed. Annan teile siis täna üle 2025. aasta riigieelarve eelnõu. 2025. aasta eelarve ja sellega seotud eelnõudega saame Eestis riigina rahanduses jalad kindlale pinnale, olles triivinud maailma segastes vetes. Täna teeme rasked eelarve otsused, et tulevikus oleks lihtsam. Teeme üheskoos asjad korda, kaitse saab kindel, eelarve ja riigi asjaajamine tõhus. Kindlusest omakorda sünnib kasv. See ongi meie tegevuse eesmärk, kindlus ja kasv. Olulisemast alustades. Esiteks, Eestil saab paika eelarve kava, kuidas tulevastel aastatel tagada kindlus kaitsel. Kaetud saab jõuline kaitsekulutuste kasv ning ellu viidud plaan, kuidas hankida võimeid, mida vajame. See annab kindla olemise meile endile, kindluse liitlastele ning samuti teadmise vaenlastele, et meie otsustavust ei tasu proovile panna. Kaitse ja laiema julgoleku jaoks vajalikud soetused saavad lähiaastate suurimad. Sõjalise kaitsevaldkonna kogu maht aastatel 2025 kuni 2028 on 6,35 miljardit eurot. Sellele lisasime riigieelarve strateegia läbirääkimistel veel 1,6 miljardit eurot moona soetamiseks aastani 2031. Lisaks investeerime järgmisel 4 aastal laia riigikaitsesse täiendavalt 219 miljonit eurot. Need miljardid moona, 100 miljonit sisejulgolekusse on selleks, et olla valmis ka hübriidohtudeks. See on väga suur raha. Kaitsesse panustavad kõik Eesti inimesed, pagarist pankurini, hipsterist hiidlaseni. Me palume ja hindame väga kõrgelt igaühe panust Eestis, et kaitsta seda, mis meil üheskoos on. Palun ka kõigil hinnata ja kasutada rahva antud panust arukalt, tänulikult ja säästlikult. Teiseks, korda saab ka meie eelarvepoliitika. Mitte midagi tehes oleks Kreekas saanud rääkida kaugest Eestist kui hoiatusest. Mitte Eestis meenutada Kreekat. Nüüd on mõlemas riigis asjad korras või paranemise tee ette võetud. Mitte midagi tehes oleks võlgu elamine
läinud sama käest kui ühikapidu, kus pole enam täpselt kindel, mis päev pärast on, mida tähistatakse või kellel üldse homme eksam on. Eelarve korda saamiseks hoiame kokku 4 aastaga üle miljardi euro avalike kulusid. Täpsemalt 1,4 miljardit, kui varem tehtud otsuseid arvesse võtta. Kainestav kindlasti. Tänu otsustele väheneb 2025. aasta eelarve puudujääk prognoositult 3% SKP-st ja alla selle. Puudujäägi vähendamisest tulenev kokkuhoid riigi intressi kuludele on järgmisel 4 aastal circa 200 miljonit eurot. See pole lõppjaam. Riigi tõhususe revisioon jätkub. Meie eesmärk peab olema nõtke, karge, automaatne, kiire asjaajamisega, vähese bürokraatliku hõõrdeteguri ja väiksemate kuludega masinavärk. Riigis, sihtasutustes, aga ka omavalitsustes. Kolmandaks, läbi saab ka maksufestival. Julgeoleku kulude katteks rakendub lai julgeolekumaks. See on sama lai kui julgeolek. Julgeolek puudutab igaüht, nii ka selle kulude katmine. Ükski ühiskonna osa ei suudaks seda üksi, aga koos saame tehtud. Meenutades, et me oleme NATO, aga mitte kogu NATO. Näiteks lennukid, mis meie õhuruumi kaitsevad, on teiste riikide inimeste panusega ostetud. Loome kindlust enda liitlastele, nagu nemad meile, ühes koos. Julgeolekumaks on julgeoleku jaoks ja tähtajaline. Laiapindsest julgeolekumaksust laekub prognoosi kohaselt riigieelarvesse 2025-2028 2,47 miljonit eurot. Võrdluseks, sõjaline kaitsekulu samal perioodil on 6,35 miljardit eurot, millele lisanduvad täiendavalt sisejulgeoleku investeeringud. Pärast julgeolekumaksu otsust hoiab valitsus maksu rahu. Kui kaitsevajaduste plaan on paigas, nagu kokkuhoid eelarve korda tegemisel, siis lõpeb igal kvartalil rahvast ja majanduses ebakindlust loonud arutelu, milline uus maks on tulemas, ummikust suhkruni. Tuleb hoopis teadmine, et igaüks saab oma ettepanekud esitada 2027. aasta Riigikogu valimistele, mille järel teeb moodustatav valitsus järgmised otsused. Või kui on kohaliku elu puudutavad ideed, siis selleks on 2025. aasta oktoobris kohalikud valimised, kus oma mõtetele mandaati küsida. Julgeolekumaks on tähtajaline 2028. aasta lõpuni. Riik, mis saab selle aastal tehtavate otsustega oma rahaasjad paika, teeb 3 aastat kärpeid ja muudab toimetamisega sealt edasi hulga tõhusamaks, suudab tulevased kaitsehanked rahastada juba tavaraamide sees. Kutsun seda kokkulepet ühiskonnas austama. Julgeolekumaks on julgeolekuks, tähtajaline ja kärpeid tuleb edasi teha, et riigi rahaasjad saaks taas joonele. Küllap saab siin kohal teravmeelne olla püüdes torgata, et kindlus on kallis. On. Kuid ebakindlus on veelgi kulukam. Ebakindluses ei sünni ettevõtteid ega lapsi. Kas teie rajaksite oma kodu ebakindlale pinnasele? Küllap siiski mitte. Kallis on eesti keeles pealegi mitmetähenduslik sõna. Igaüks ise otsustab, kumba kallist ta selles kindluses näha tahab. Kindluse loomine on ka riigi juhtimise valik ja stiil. Valitsemisvastutus on ametis olijate kanda, riigikogus, valitsuses, mis tahes rollis. Valitsuse ülesanne on hoida asjad korras täna ja luua kindlust homseks. Opositsiooni vastutus on tehtavad kontrollida. Meie uks on avatud headele mõtetele ja nutikatele lahendustele sõltumata esitajast. Citeerin Vabariigi presidenti Alar Karist 14. septembrist 2024. Sitaadi algus. Selge on see, et lõputud debatti ja diskussiooni pidada ei saa. Tuletan meelde, et maksuteemast räägime varsti rohkem kui aasta. Rahvas ilmselt ootab tegust. Tuleb midagi ära teha ja kui miski läheb natuke valesti, siis tuleb öelda selleks valesti ja püüame seda parandada. Aga selline pidev diskussioon ja arutelu mingil teemal, no näiteks maksude üle, kurnab inimesi veel rohkem. Tsitaadi lõpp. Olen Vabariigi presidendi öelduga väga nõus. Arutelu on olnud pikk ja kõike hõlmab. Tänan kõiki, kes andsid sisendi. See debatt võimaldas läbi kaaluda kõik valikud. Avalikumalt, nüansirikkamalt, laiema kaasatusega kui seda, mis tahes muu vorm oleks lubanud. Tänan kõiki ettevõtjad, eksperte, ajakirjanike ning poliitika kujundajad, kes aitasid selles selgust luua ja arutelu pidada. Me kõik olime selle festivali korraldajad. Selleks korraks on maksufestival nüüd läbi. Tuleb hoopis maksurahu aastani 2027.
Millegi lõpp aga on alati millegi muu algus. Avaliku võimu ja ettevõtluse, nagu Eesti inimeste huvides on, et järgmisena algab meil hoopis majanduskasvu festival. Kirge potentsiaali teemas on. Materjali võimalusi ka. Piletid esiritta on kõigil olemas, loodan hoogsat osavõttu. Mõni sõna selle algatuseks. Alustades kitsamalt prioriteetsest kaitsevaldkonnast, mis kindlusele lisaks annab ka palju meie majandusse tagasi. Kaitsevaldkonnast kasvab uus tööstusharu, milles kohtub riigi kaitsepotentsiaal majanduskasvu võimalustega. Täna sai avalikuks uudis, et riigil on kavas kaitsetööstuse fondi mahtu kahekordistada ulatades 100 miljoni euroni. Lisaks sellele käivitub järgneval 4 aastal Eesti ajaloo suurim tööstuse kasvatamise potentsiaaliga plaan. Täiendavalt oleme Ukraina aitamiseks igal aastal lubanud kasutada oma SKP-st 0,25%, see on ligikaudu 100 miljonit eurot aastas. 4 aasta peale on see 400 miljonit eurot. See on võimalus meie kaitsetööstustel toota ja arendada seda, millega Ukraina peab kogu Euroopa ka meie vabaduse eest sõda Venema vastu. Kaitsevaldkonna kasvu laeks eesmärgiks pole vaid Eesti sõjalise abi hulk Ukrainale, see on hoopis stardipakk, et korrata edu, mis meil on IT-sektoris, avades potentsiaali, nagu buumivas energeetikasektoris või materjalide väärindamises. Laiendmatest vajadustest lähtuvalt muudame ka riigihangete seadust. Kaitsevaldkonnas rakendame lahingmoona ostmisel vastuostu printsiipe, et siia luua hooldus, arendus ja teeninduskeskusi, ehk oskusliku tööd nõudvad ettevõtteid keskusi. Kaitsevaldkond panustab lähiaastal investeeringutena taristusse ligi 500 miljoniga. Seegi on Eestis tehtav töö meie ettevõtlusele. Samme selleks, et kasv sünniks tuleb laiemalt. Eelarved puudutavate eurorahade kiirem ja arukas kasutus, olgu see Rail Baltica tempokas taristuehitus, kuhu suuname 4 aastaga CO2 kvoodimüügi tuludest 2/3 ehk ligi 270 miljonit, ka hoonete renoveerimisse suuname 50 miljonit CO2 kvoodimüügi rahast. Näiteks Kliimaministeeriumi valitsemisala investeeringute eelarvest 70% suunatakse teedehitusse, 17 Rail Balticu arendusse ja 5 IT-valdkonda. Suurinvesteeringute toomise plaani eesmärk on toetada Eesti oma ettevõtjate või siia tulla soovivate ettevõtjate samme suurte ja uute investeeringute tegemisel, mille tulemuseks on kasvav jõukus üle kogu Eesti. Perioodile 2025 ja 2028 oleme ette näinud 160 miljonit eurot, mis võimaldab finanseerida ligikaudu 2 projekti aastas ühtekokku 8 suurinvesteeringut. Energeetika valikud. Mida rohkem puhast ja mida soodsamalt, seda kasulikum igale kodumajapidamisele ettevõttele. Seetõttu jätkame investeeringuid taastuvenergia kasutuselevõtu soodustamiseks ja elektrivõrkude kliimakindluse suurendamiseks. Oskustööjõu toomise valikud ning võimet tausta tempokalt ja tõhusat ettevõtluse partnerina kontrollida, seegi on osa võimetest, mida saame eelarve valikutega luua. Kasvupotentsiaali on meil energeetikast merenduseni. Riik, parlamendi liikmed ega ministrid ei juhi ettevõtteid ega äriotsuseid. Isegi riigi ettevõtetes on selleks sõltumatu nominatsioonikomitee, kes nõukogu liikmeid riigi esindajana nimetab. Kuid äri tegemist saame lihtsamaks ja asjaajamist saame kiiremaks teha kindlasti. Planeerimisest lubadeni kõike saab ja tuleb kiiremini teha. Eelarve puhul oleme oma ressursse hästi kasutanud, kui me selliseid eelistusi arvestame. Tulevik ei ole vaid kokkuhoid, ka kitsastes oludes saab endiselt olulisi otsuseid teha. Olgu selleks siis juba mainitud elektrivõrkude tugevdamiseks ning uute liitumisvõimsuste väljaehitamiseks suunatud 74 miljonit või 50 miljonit eurot rohevesiniku tootmise ja kasutusele võtu lahenduste jaoks. Või kunstnike poolt kaua oodatud kunstihoone renoveerimine Vabaduse väljakul 9,9 miljonit või rahvusraamatukogu renoveerimise lõpetamine 17,7 miljonit. Keskmine vanaduspension kasvab ka 2025. aastal ulatudes 814 euroni. Tõusevad aastaid paigal seisnud sügava puudega laste ja sügava puudega tööaliste inimeste toetused. Jätkub eestikeelsele haridusele üleminek, mida rahastame pea 62 miljoni euroga. Head kuulajad, eraldi tahan tänada eelmisi valitsusi ja riigikogu. Kellegi pingutused asjade korda tegemisel ei ole asjatud ega tähelepanuta. Aitäh teile kõigile!
Ainsana on mul kahju, et 2017. aastal otsustati lõdvendada eelarvereegleid. Juba toona ütlesid valdkonna inimesed Eesti Pangas selle valiku kohta, et hetkeline kasu on kahjust oluliselt väiksem. Tuleviku kahju on palju suurem. Toonase valiku probleeme ja vilju me täna kärbime, aga me ei heitu ega peitu. Kokkuhoiumeetmete rakendamisega vähendasime 2025. aasta eelarve puudujääki prognoositult 4,4%-lt 3%-ni SKP-st. Riigi eelarve strateegia aruteludel leppisime kokku teekonna pideva puudujäägi vähendamiseks. Soovin tänada ka Rahandusministeeriumi, et avalikkuse soov saada täpne ja üksikasjalikum ülevaade eelarvesse vastuse. Esimene samm sellel teel on ülevaate, et kuidas valdkondades ja asutustes raha kasutatakse. Osa informatsioonist on seletuskirjas, osa veebis eraldi töölauana. Seegi on taas oluline samm edasi. Küllap saame hulga head tagasisidet Rahandusministeeriumile, kuidas järgmisel aastal veel paremaks teha. Lõpetuseks tänan valitsuspartnereid ja ministreid, kellega koos panime kokku tõhusa eelarve. Koalitsioonis on kolm osapoolt, kellel igaühel on oma nägemus, kuidas Eesti elu muutuks paremaks. Ühiselt koostatud 2025. aasta riigieelarve tulude maht on 17,7 miljardit eurot ja kulude maht 18,2 miljardit. Sõjaline kaitsekulu saab olema 3,3% SKP-st. Esialgse hinnangu kohaselt oleme NATO riikide pingereas esikolmikus, Poola järel ja Ühendriikide ees. Eelarve otsustega kindlustame inimeste ja riigi julgoleku, investeerime majanduse tugevdamisse ja vähendame oluliselt riigi kulusid. Austatud Riigikogu, soovin teile jõudu. Rasked otsused on vajalikud parema tuleviku nimel. Palun toetada valitsuse esitatud 2025. aasta riigieelarvet. Sellega pannakse alus kindlusele, et saaks tulla kasv. Aitäh! Aitäh! Aitäh peaministrile! Avan läbirääkimised. Sõna saavad fraktsioonide esindajad. Ja kõigepealt palun Isamaa fraktsiooni esindaja Urmas Reinsalu, palun. Kolm minutit lisaks. Härra peaminister, rahvaesindus. Laiem peit meie majanduse konkurentsivaadetele on tõsine. Meie SKP on reaalmahult 5 aasta tagusel tasemel. Hinnatõus on olnud 4 aastaga 40%. Meil on 10. kvartalit majanduslangus. Valitsuse läinud aasta prognoosid majanduse väljavaadete kohta ei ole osutunud pädevaks. Selleks aastaks prognoosis valitsus majanduskasvu 2,7, tegelikult ennustatakse nüüd kukkumist 1%. Kahjuks valitsuse poliitika on ja jätkub selle eelarvega võimendamaks majanduslangust. Ja see on valekurss. Eesti Panga ja valitsuse enda ekspertiis on nüüd sunnitud tunnistama, et valitsuse maksutõusude kursil on meie inimeste toimetulekut ja majanduse väljavaateid halvendavad tagajärjed. Esiteks kutsuvad maksutõusud esile täiendava inflatsiooni. Teiseks langevad inimeste reaalsissetulekud. Hinnatõus koos maksutõusudega annab kombinatsiooni, et keskmist palka teeniv inimene kaotab Kallase Michali poliitika tulemusel 1 kuu palga järgmisel aastal. Kolmandaks vähendavad maksutõusud majanduskasvu. Valitsus ise hindab, et selle mõju on 1,2%. Luminor oma prognoosid eelmisest nädalast hindab ka valitsuse prognoosi liialt optimistlikuks ja prognoosib valitsuse hinnangust protsent madalamat taset. Valitsus ise oma analüüsis hindab, et maksutõusude tõttu kaotavad järgmisel aastal töö tuhanded inimesed. Ja seda kinnitas ka Eesti Pank. Valitsuse narratiiv sellest, et rahanduslikult toimivat alternatiivi maksutõusudele ei ole, on vale. Valitsus põhjendab vajadust maksutõusudeks enne kõike täiendava riigikaitse vajadusega, millest kõneles ka härra peaminister. Asetagem olukord perspektiivi. Järgmisel aastal kasvavad maksud ja koormised Kallase Michali konsolideeritud poliitika tulemusele miljardi. Kuid võrreldes eelmises riigieelarve strateegias 25. aastaks planeeritud kaitsekuluga kasvab kaitsekulu nominaalselt NATO metoodika järgi vaid 25 miljonit eurot. Miljard versus 25. Netokasv otse kui 25 miljonit.
Kui lahutada aga 105 miljonit eurot Ukraina toetamise vahendeid, mis on mõistlikud, kuid mille koht ei oleks pidanud olema meie sõjalise kaitse eelarve programm, siis järgmisel aastal, härra Michal, Eesti kaitse sõjalised kulud NATO arvestuse järgi võrreldes eelmises riigikaitse riigieelarve strateegias planeerituga hoopis vähenevad 75 miljoni euro võrra. Selline hookus pookus ei ole asjakohane. Riigi kaitseinvesteeringute direktor on suvel kinnitanud, et 1,6 miljardi moona hange on võimalik aastatel 2025-2028 täies mahus realiseerida. Asjakohane on lähtuda kaitseväejuhataja sõjalisest nõuandest ja planeerida vajalik moonahange täies mahus riigieelarve strateegiasse 2025-2028. Praegu saab riigikaitse võrreldes varasema riigieelarve strateegiaga puhast sõjalise kaitse NATO arvestusele rajanevat lisaraha mitte 1,6 miljardit eurot, vaid suuruses 350 miljonit eurot. See on tegelikkus, mitte jutupunktid. Samasugune hookuspookus valitseb valitsemiskulude kokkuhoiu küsimuses. Valitsus lubas 5% vähendada valitsemisalade tööjõu ja majandamiskulu järgmisel aastal. Riigieelarve strateegia toob tegelikult ära osunduse valitsemisalade kärbetest. See on mitte 132 miljonit eurot, härra Michal, vaid 0,15% SKP-st ehk poole vähem 2025. aastal. Vaadakeme näidetena mõningaid konkreetseid ministeeriumi. Valitsus reklaamib, et järgmisel aastal kliimaministeerium hoiab järgmisel aastal kokku 10,01 miljonit eurot. Kuid samal ajal suurendatakse kliimaministeeriumi eelarvet 12,3 miljoni euro võrra aastate vahelise ümbertõstena. Ja see on retsidiiv. Regionaalministeerium tegevuskulude kärbe paberil 10,8 miljonit, samal ajal eelarvet suurendav aastate vaheline ümbertõste järgmisse aastasse 8,2 miljonit eurot. Rahandusministeerium kärbe järgmisel aastal 4,2 miljonit, samas jällegi aastate vaheline ümbertõste suurendatakse ministeeriumi eelarvet 7,2 miljonit eurot. Siseministeerium samamoodi kärbe 4,2 miljonit eurot, aastate vaheline ümbertõste juusena sama summa 5,3 miljonit eurot. See on trikk ja hookus pookus, ära peaminister. Ümbertõsted ja lisanduvad ministeeriumi eelarve tulud haldamise korraldamiseks on suuremad kui eelarve kärbe. Manööverdamisruumi valitsusel on. Sel aastal jääb prognoositavalt eelarves kasutamata circa 2 miljardit eurot. Läinud aastal oli see summa 2,5 miljardit eurot. Sümboolselt valitsuse riigihalduse programm, mida iganes see sisaldab. Selle maht kasvab järgmisel aastal 46% ehk 25,8 miljonit 37,7 miljoni eurole. Nii et Eesti sõjalise kaitse kulude maht netoarvestuses võrreldes eelmise riigieelarve strateegia perspektiiviga järgmiseks aastaks väheneb 75 miljonit eurot, aga siis see riigihalduse programm kasvab 46%. Paradoks on teisigi. Valitsus teatab, et valitsuse reservi sihtotstarbelist osa vähendatakse kärpena. Näete, kui kanged mehed ja naised. 3 miljonit eurot. Teisel leheküljel leian ma tabelist, et eelarve seletuskiri ütleb, et valitsuse kogu reserv kasvab 122% ehk 166 miljonil eurole. Näete, millised kangelased. Ühe käega kasvatavad eelarvet 122% ja teise käega ütlevad vähendavad 3 miljonit eurot. Võtame kokku. Valitsus eelistab panna koormuse inimeste ja ettevõtete õlgadele. Sisulist valitsemiskulude kärbet järgmise aasta eelarves ei ole. Valitsuse käitumine, nii minu osutatud riigikaitsekulude puhul, kui valitsemiskulude kokkuhoiu puhul ei ole aus. Nende sõnad ja teod ei lähe kokku. Ja see on väga tõsine probleem usaldusest. See eelarve on valelik eelarve. Isamaa esitab sellele eelarvele tervikliku alternatiivse eelarve muudatusettepanekuna. Maksutõusudele on alternatiiv. Ja te teate seda, ära peaminister. Vähendage valitsemiskulusid tegelikult. Me oleme korduvalt kutsunud üles tegemast negatiivset eelarvet juba sellel aastal. Tagage maksurahu. Kasutage täies mahus välisvahendeid. Ühiskond vajab optimistlikku vaadet, mitte ebakindlust. Vale on ka teie teade täna siit kõnetoolist, et Eestis uusi makse ei tule. Välja kuulutatud maksud hakkavad tõusma ridamisi aasta-aastalt
ja andma reaalset negatiivset tagasisidet Eesti inimeste toimetulekule ja meie majanduse väljavaadetele. Ja ma võin öelda siit kõnetoolist täie teadmisega, avalikkuse tähelepanu mitme pälvinult, valmistate te juba ette kabinetides uusi makse. Me oleme sellest teadlikud. See, mis puudutas teie osundust bürokraatia kohta, härra Michal, teie keskne poliitiline töö, mida te tegite kliimaministrina, oli kliimaseadus. Selle on avalikus kuulutanud läbikukkumiseks. Ja ma kutsun teid üles sellele moratooriumi kehtestama. Tänane peaülesanne on aidata majandusel taastuda. Vajame maksurahu vähem bürokraatiate kahekõnete ettevõtjatega. Meie teine ülesanne on teha ära sisulised otsused julgeoleku vallas. Aitab venitamisest. Armas peaminister, korrigeerige valitsuse poliitikat. Ja see on ühiskonna huvides. Aga alustage praktilisest asjast. Teie kärped on mikroskoopilised. Neid näeb ainult mikroskoobi all. Ja Isama poolt kingima teile valitsusele selle töö puhul, mis te olete teinud, väikese mikroskoobi. Võtke ennast kokku, armas valitsus. Aitäh. Järgmise Sotsiaaldemokraatiku erakonna poolt Priit Lomp, palun. On 3 minutit lisaaega ka. 3 minutit lisa. Aitäh, austatud istungi juhataja. Head kolleegid, kasutan võimalust ja markeerin ära mõned teemad, millega sotsiaaldemokraadid esitatud eelarve eelnõus rahul on. Oleme valitsuses pikema aja vältel rääkinud sellest, et riigil on majandus elavdamise suunamises oma roll. See kajastub täna üle antud eelarves. Enam kui 400 miljonit majandus elavdamiseks kvoodimüügi tuludest, sellulgas ehituse käigus nii Eesti teehitussektorile ja peale valmimist julgeoleku, aga ka reisimise ja kaubavahetuse osas oluline raudteeühendus Euroopaga. Korterelamute soojustamine, mis on konservatiivse tiiva palju kirjutud rohepöörde päris sisu ning märkimisäärse mõjuga otsus ja puudutab seoses kasvavate toetusmahtudega järjest suuremat hulka eestimaalasi, kelle elukeskkond saab paremate toetusmäärade abil kaasaegsemaks, kelle kulud hoonete ülalpidamisse vähenevad ja kelle eraomandi väärtus tõuseb. Esile tõstmist väärib ka rohetehnoloogiate toetamise meede merenduses, kus riik sarnaselt kultuurivaldkonna filmifondi põhimõttele üvitab Eestis teostatud tööde eest tööde tellijale 10% kogumaksumusest, mis tähendab, et kui eelarves on 25 miljonit eurot, siis saame sellega võimendada ligi veerand miljardiga Eesti majandust antud sektoris, mis omakondade kajastub maksulaekumistes ning tasuvates ja tarkades töökohtades. Sotsiaaldemokraadid on taastuva energia usku ja soovime, et iga inimese ettevõtteni jõudev energia oleks taskukohane ja toimekindel. Ka selles sektoris on arengud meile meelepärased. Alates elektrivõrkud uuendamisest, uutest tuuleparkide elektriühendustest ning lisanduvatest välisühendustest, mis olukorras, kus paljud meie naabrid on taastuva energia kasutusse võtmisel kõvasti kiiremad, on ka võimalus vähendada elektrihindu ja olla abiks toimekindluse tagamisel. Koalitsioonilepingu uuendamisel olid sotsiaaldemokraadid need, kes silusid ettevõtlustoetused regionaalpoliitikaga. Lähiaastatel on riigieelarve panus 160 miljonit eurot sellesse, et töökohad tekiksid regioonidesse. Et Eesti inimese sundvalik ei oleks tasuva töökoha otsingul jätta oma eluase mõnes Eesti väikelinnas ja kolida perega pealinna regiooni. Senise regionaalpoliitikaga mitte tegelemise tulemus ongi ka mõne saadiku riigikogu puldis marutamise põhjuseks, sest hommik algab ummikutuse istumisega. Aga päris probleem on see, et koos selle pere ärakolimisega sealtsamast väikelinnast pealinna regiooni tehti kohalik põhikool 6-klassiliseks, vähendati väikepoe lahtioleku aegu ning kustutati pimeda aja eel tänavalgustus ainsalt piirkonna kerliiklusteelt. Tasuv kodulähenade töökoht oleks selle saanud ära hoida ja tulevikus hoiabki. Arstiabi kättesaadavuse tagamiseks ja tervisekassa puudujäägi vähendamiseks võtame kasutusse enam kui 160 miljonit eurot reservidest. Ilma selle otsuseta tulnuks märkimisäärselt ravimahtusid vähendada, mis tähendanuks oluliselt pikemaid ravijärjekordi patsientidele ning ebavõrdsuse kasvu arstiabi saamisel. Laieneb visiiditasu soodustuse saajate ring ning langetame õeldushoolduse tasu enam kui kolmandiku võrra, mis vähendab Eesti inimeste tasu haigla voodikoha eest, kui näiteks operatsioonist taastutakse. See on eriti oluline eakatele
ning väiksema sissetulekuga inimeste jaoks. Ei saa mööda maksuküsimusest. Sotsiaaldemokraadid sooviksid väga, et Eesti riik saaks jätkata sama maksubaasiga, et me ei peaks keerulisel ajal arutama maksude tõstmist. Siin saalis kindlasti ei ole kõik sama meelt, aga sotsiaaldemokraadid tahavad, et Eesti inimene saaks kiiremini arsti vastuvõtule, et kooliharidus ei oleks rikaste luksus, et oma julgeolekus oleksime võimalised ka ise panustama, et üksi elav pensionär ei peaks virelema vaesuses, et riik oleks säilenõtke ja suudaks ühtaegu nii keerulistes majandusolukordades, tervise või julgeolekukriisi tingimustes ja võimalike teiste kriiside korral meie elanike, ettevõtjaid ja ühiskonda laiemalt toetada. Kui selles olukorras on meil võimalus kompromissina osa maksukoormusest lükata keskmise Eesti pere pealt kasumit teenivate ettevõtjate õlgadele, siis me teeksime seda uuesti. Ma tean, et valija ei ütle tavaliselt aitäh asjade eest, mille poliitik parlamendis või valitsuses ära hoidis, aga sotsiaaldemokraadina rõõmustan, et riigieelarve eelnõu ega ka riigieelarve strateegia ei külmuta ega vähenda pensioneid, ei tõsta käibemaksumäära maailma absoluutsesse tippu. Rõõmustan, et laualt kukkusid maha nii ettevõtjate palgafondi kui ka bilansimaks. Teeb hea meelt, et kärpekäärid ei puuduta sõjalise kaitse kõrval sisejulgeolekut, õpetajaid ega tervishoidu. Kõik oleks võinud minna teisiti ja kui poliitika ei oleks kompromisside kunst, siis ka oleks läinud teisiti. Ja lõpetuseks ka üks kärp ettepanek. Käib sügisistungjärgu kolmas töönädal. Meie saali uksepoolne konservatiivne rida on kolmandat neljapäeva järjest praktiliselt tühi. Esimesel neljapäeval teatasid nende saadikud, et neil on riigu istungi ajal teine üritus ja palusid enda ettekantavad eelnud päevakorrast välja võtta. Eelmisel neljapäeval ei ilmunud sinna piirkonda taas ühki saadikud ei kohaloleku registreerimisel ega ka ühelgi hääletusel. Täna oli nädalakavas planeeritud peale riigieelarve punkti ka ühe EKRE fraktsiooni esitatud eelnõu menetlemine, mille enda fraktsiooni esimees taas saadikute puudumise tõttu välja palus võtta. On küll kohti, kus kärpida. Märkmisne hulk saadikuid sealt samas konservatiivsest tiivast käib tööl osa ajaga, kuid saavad töötasu kõigi päevade eest. Jah, infotunni kaks tundi peetakse kenasti vastu, sest seda kantakse kõigile vaatajatele teles üle, aga kolmandat neljapäeva pole neist taas rõhuvat enamust ei lossis ega saalis ning kõik menetlus saantud eelnõud rulluvad nende enda tööluusi tõttu tulevikku. Mulle tundub, et siit oleks kärpida palju rohkem kui 10% kolme aasta jooksul, nagu riigieelarve võtab enamikelt valdkondadelt, kui inimesed ka kärpetingimustes senise töökoormuse ülesannetega, võib-olla aga hoopis kasvava töökoormusega edasi pingutavad. Minu pakutud kärvet siin saalis kahjuks ei tehta ja see jääb paari aasta pärast juba valijate võimaluseks. Me jätkame edasi töötamist ka keerulises olukordades. Ikka Eesti inimeste heaks, et meie toimetulek tõuseks ja julgeolek oleks tagatud nii rasketel kui ka parematel aegadel. Aitäh! Järgmisena Martin Helme Eesti konservatiivsest rahvaerakonnast. Kolm lisaminutit juurde. Aitäh! Eelarve üleandmise juurde käivad sõnad ja teod lahknevad sama radikaalselt Kristen Michalil kui lahknesid Kaja Kallasel. Meil on tõepoolest jätku valitsus ja kõik see ilus jutt, mis siin oli, võttis silmanurga peaaegu, et niiskeks. Kui ilus eelarve, kui hästi meid valitsetakse, siis vaatad aknast välja, et seal pole mitte mingit pistmist sellega, mis päris maailmas toimub. See eelarve on ju maksuralli eelarve. Ei, maksufestival ei lõppe ära. See jutt, mida meile sinna juurde räägitakse, on uinutav vale. Tulevad uued maksud järgmisel aastal, tulevad uued maksutõusud järgmisel aastal, tuleb inimeste edasine vaesumine, tuleb majanduse edasine vindumine, ettevõtete uste sulgemine, Eestist ära kolimine. Reformierakond on 3 aastat, kauem veel, 5 aastat rääkinud, kui kohutav see on, et me elame laenatakse. Valitsused laenavad. Aga see eelarve on ka järjekordne laenamise eelarve. Nii nagu Kaja Kallas laenas igal oma valitsemise aastal umbes 1,5 miljardit eurot, et oma kulusid katta, oma poliitilisi valikuid rahastada,
Nii ka 25. aastal Reformierakonna juhitud valitsus laenab natuke vähem, 1,4 miljardit eurot. Laenab. Laenas ennem, eelnevatel aastatel, laenab järgnevatel aastatel. Ja laenamine ei lõppe. Ei lõppe ennem järgmisi valimisi üldse ära. Kui me vaatame prognoose aastasse 2028, siis igal aastal tuleb laenata ikka samas suurusjärgus umbes 1,5 miljardit, aga 26. aastal isegi 2 miljardit. Teeb täiesti arusaamatuks, mille üle nuriseb tänane valitsus või valitsusjuht, et teised laenasid. Ise laenavad veel rohkem. Ja veel naljakam on kuulata jutte sellest, kuidas keegi paha inimene kulutas ennem reservid ära. Ja sellepärast peab tänane valitsus laenama. Halloo! Töötukassa reservid järgmisel aastal võetakse kasutusse 170 miljoni ulatuses. Teie võtategi need reservid kasutusele. Teie sööte reserve ära. Mitte keegi teine. Aga vatkus saab peaõlal niutsuda, et keegi teine on reservide kallal käinud. Ja pärast kõiki neid maksutõuse ja pärast kõiki neid kärpeid on riigieelarve meil jätkuvalt miinuses 1,5 kuni 2 miljardit igal aastal. Ei, see ei ole rahanduse korda tegemine ja Eesti rahanduse riigieelarve kindlale pinnale saamine. Ei ole. Lihtsalt ei vasta tõele. Arvud ei kattu sellega, millist juttu meile sinna räägitakse. No, seda kõike müüakse meile sellest, seda on vaja teha sellepärast, et meil on riigikaitse. Tänane valitsus paneb riigikaitsesse hirmus palju raha. No, aga alustame natuke kaugemalt jälle. Miks on täna vaja panna palju riigikaitsesse raha? Sest Reformierakonna juhtimisel rohkem kui 10 aastat, enam vähem 15 aastat, on riigikaitset õõnestatud, alarahastatud, naeruvääristatud inimesi, kes tahtsid riigikaitset tugevdada. Nüüd te siis avastate, et on vaja keskma õhutõrjet. Aga kui 2020. aastal rääkis EKRE sellest, siis lükati tanki jälle kõrgemad sõjaväelased, kes ütlesid, õhutõrjet ei ole vaja, see on ressursside raiskamine. Jürgen Ligi käis siin, tänane rahandusminister, kui oli Ukraina sõda alanud, tuli siia samma pulti ja räuskas, kuidas õhutõrjet ei ole vaja. Oma enda õõnestustöö ja alarahastamise tõttu on nüüd siis vaja kiirkorras teha kulutusi ja samade asjade ostmiseks, mida me oleksime saanud 15 aasta jooksul järgult mõistlikult osta, on täna vaja kulutada vähemalt 3 korda suurem summa, sest kõik tahavad kiirkorras uusi relvi ja laskemoona. Rääkimata sellest, et jutt oma kaitsetööstuse ehitamisest ajab igal tervemõistusega inimesel hirmu judinat peale, sest me kõik teame, kui Reformierakond maksumakse rahaga mingit tööstust arendab, siis see on ahjualuste business. Oma maksutõusude rumala energiapoliitikaga ja vastutustundetu laenamise ja reservide kasutusele võtmisega olete te saavutanud selle, et 10. kvartalit järjest Eesti majandus langeb. Ja koos majanduslangusega loomulikult väheneb SKP ja koos SKP vähenemisega loomulikult kukuvad ka maksulaekumised. Te olete viinud Eesti majanduse samasse punti, kus on Sudaan, Haiti, Argentiina majanduskasvu ja majandusstruktuuriga. See on siis see erakond, kes meil kunagi rääkis viie rikkama hulka saamisest ja kes tuli valitsusse eelarvet ja majandust korda tegema ja kasvatama. Ja see jätkub, sest põhiprobleemide ei lahenda. Põhipõhjus, miks Eesti majandus põhja läheb, on 2 asja. Esimene, arusaamatult ettevõtjate ja inimeste vaenulik maksupoliitika, mis ei võimaldagi meil tegelikult jõukust kasvatada. Ja teiseks, inimvihkajalik ja röövellik energiapoliitika, mis ajab täielikku pankrotti ja eeltööstuslikku jõukuse tasemesse kõik riigid, kes üritavad seda rohepööret ellu viia. Siin vajutate te pedaali põhja. Te räägite midagi kärbetest. Täiesti valedest kohtadest kärbite. Kärbite küll huviharidused, küll mujalt hariduselt, kärbite kultuurilt, no ja küll oma valijatelt võite kärpida, kui tahate. Kärbite tööinimestelt maksudega, kärbite muide pensionite pealt. Ärge tulge valetama, et pensionite kallale ei mindud. Mindi küll.
tulumaksutõus on pensionite kallale minek, tulumaksu erandi ära kaotamine on pensionite kallale minek. Aga kus te ei kärbi? Ei kärbi Rail Balticult, kus on puudu 2,7 miljardit kõige tagasihoidlikumatel hinnangutel ja see ei ole euroraha. Ärge tulge rääkima, et see on euroraha. See on meie enda raha. Ärge rääkige, et see on CO2 raha. CO2 raha on ka päris raha, mis võiks kuluda kuhugi mujale, kuhugi asjalikumalt. Selle raha arvelt, mis sinna uputatakse, tuleb ju mujalt kärpida või tuleb makse tõsta. Te kärbite oma maksuküüru reformiga ja te jätate kärpimata rohepöörde eesmärkide arvelt, kus me ehitame endale välja kümneid miljardeid nõudvat tuule- ja päikeseparkide süsteemi ja miljardeid nõudvat energiataristu ümber ehitamist ehk võrkude ümber tegemist, sealt ei kärbi. See raha peab minema. Ja loomulikult ei kärbide ideoloogilistelt MTÜdelt, mis võtavad meilt ära umbes 300 miljonit eurot aastas. Loomulikult Eestis me teid ei ehita, Eestis me sadamaid ei ehita, Eestis me koole ei ehita, aga 250 miljoni eest Ukrainas saame seda teha. See on Eesti inimeste arvelt elamine. Seda eelnõud mina küll ei näe, kust otsast ta hea oleks, mida ta head Eestile teeks, see ei kõlba kuhugi. Toomas Uibu, Eesti 200 fraktsioon. Lisa kolm minutit. Ja, austatud juhataja, head kolleegid. Peatun siin kolmel teemal, milleks on siis majandus, kärped ja julgalek. Eesti majandus on seisnud pikalt paigal, kuid trend on pöördumas ja kõver on võtnud suuna ekstelel ülespoole. Oleme tunnistanud, et Eesti majanduses on struktuursed probleemid ja seetõttu on majanduse tärkamine võtnud palju pikema aja kui varasemate kriiside korral. Meie senised konkurentsieelised ei maksa enam nii palju kui varasemalt. Odav tööjõud, soodne, toore, tasuv transiitkaubandus suure naabriga, see kõik on paraku eilne päev. Aga me tahame elada paremini, me tahame teenida kõrgemat palka ja on selge, et nimetatud eelistega me enam seda teha ei saa. See annab valusalt tunda, kuid teisalt on see muutus ka möödapääsmatu. Eesti tee ei saa olla Põhjamaade Vietnam, kus tehakse madala lisandväärtusega odavat tööd. Meie inimeste sissetulekud peavad suurenema ja suureneda saavad nad juhul, kui me teeme järjest targemat ja kõrgema lisandväärtusega tööd. Seetõttu on mööda pääsmatu, et meie majandus lähima kümnendi jooksul ümber orienteerub. Riik peab toetama selleks sobiliku ettevõtluskeskkonda, andes ettevõtetele järgnevateks aastateks kindlustunde ning eemaldama ettevõtjate teelt võimalikult palju sinna kuhjunud takistusi. Viimase kümnendi jooksul kasvatatud hiigelbürokraatia vastane võitlus peab jätkuma. See on vaid üks põhjus, miks minu erakond poliitikasse üldse tuli. Eesti 200 selge eesmärk valitsuses on majanduse konkurentsivõime tõstmine ja seetõttu oleme viimased 6 kuud ühe eesmärgina püüdnud valitsuses läbi suruda suur investeeringute toetusmeedet. Kui eelmises valitsuses ei võetud meid kuulda, siis on nüüd hea meel tõdeda, et poliitiline tahe on viimaks olemas ja majandusminister on selle meetmega avalikult välja käinud. Suur investeeringute toetus perioodile 2025 kuni 2028 mahus 160 miljonit eurot on tõesti märgiline ja oluline samm Eesti majanduse konkurentsivõime kasvatamisel. Järgmisena tuleb lühendada ja lihtsustada viimasel kümnendil tihti läbimatult paksuks kasvatatud planeeringute protsessi, mis nörritab täna igat ettevõtjat ja võimalikku investeeringut. Ootame siin kliimaministrilt otsustavaid seadusemuudatusi selles vallas. Justiitsministri eestvedamisel lühendame riigi kohustust vastata kodanikele ja ettevõtetele 30 päeva asemel 15 päeva jooksul ja ka see on leevendus ettevõtlusele. Ettevõtete halduskoormuse vähendamine peab olema absoluutne prioriteet igas eelnõus, mida me siin saalis menetleme. Majanduse konkurentsivõime alustala on korras riigi rahandus, mitte pidev võlgu elamine. Laenu tõepoolest riik võtab, aga küsimus on, milleks riik laenu võtab.
kes tahaks teha äri riigiga, kes on sunnitud aastast aastasse endale palgamakseteks laenu võtma, sest eelnevad valitsused on annud katteta lubadusi ja need seadustesse kirjutanud. Seda riski investor võtta ei soovi. Kärped saavad olema loomulikult valusad, maksutõusud paraku ka, aga see on kiirem tee murda riik kraavist välja tagasi kiirteele, taastamaks Eesti riigi usaldusväärsus. Mis puudutab sotsiaalvaldkonda, siis Eesti 200 usub, et riik peab toetama neid, kes seda tõepoolest vajavad. Oleme otsustanud, et aastal 2028 läheme üle vajaduspõhistele toetustele, sest Eesti riigil puudub võimekus külvata toetusi helikopterilt. Abi ei vaja need, kes vaevu märkavad oma kontole laekunud toetussummat. Riik peab muutuma oluliselt tõhusamaks ja personaalsemaks. Ka see on mööda pääsmatu. Eesti 200 poolt algatatud nulleelarve protsessi esimene etapp annab järgnevatel aastatel igal aastal kuni 75 miljonit eurot kulude kokkuhoidu kõigest kolme ministeeriumi peale. Ja see on alles algus. Samuti oleme veendunud, et Eesti peab liikuma möödapääsmatult edasi personaalse riigi suunas. See tähendab, et ka digiriik peab toimima efektiivselt, kasutades nulleelarvet vahendina, mis aitab Eestil liikuda digitaalse tuleviku suunas, tagades tõhusad avalikud personaalsed teenused ja optimaalsed kulutused. Järgneva 3-4 aasta jooksul tuleb teha põhjalik inventuur ka kõikides teistes ministeriumites. Investeeringud riigikaitsesse tekitavad agressiivse Venema tõttu kindlust. Kindlus tekitab omakorda turvatunnet ja seeläbi ka majanduskasvu. Eesti kaitsetööstuse fondi maht on 100 miljonit eurot. See on samas ka selge investeering meie enda majandusse, meie enda kaitsetööstuse arengusse. Laiapinne julgeolekumaks on meile kõigile teatavaks koormaks, aga see on tegelikult väike hind selle eest, et ära hoida sõda Eesti pinnal. Nagu öeldakse, kui me soovime rahu, siis peame valmistuma sõjaks. Tänan maksumaksjaid ja ettevõtjaid oma panuse eest. Ajad on tõesti keerulised ja keerulistel aegadel lihtsaid otsuseid pole. Ma loodan, et me saame nüüd keskenduda oma riigi majanduse elavdamisele. Alanud maksurohu antku sellele jõudu ja hoogu. Aitäh! Järgmisena Õnne Pillak Reformierakonna fraktsiooni nimel. Lugupeetud istungi juhataja, head kolleegid, peaminister. Oleme viimastel aastatel saanud räsida mitmes kriisist läbi tulles. Need on jätnud jälje meile kõigile, lastele, nende vanematele, ettevõtjatele, majandusele, riigi rahandusele. See on annud hoobi meie kindlustundele. Nii on olnud varem ka. Kuid kokku hoides ja koos oleme alati suutnud hoida oma riiki, inimesi ja oma vabadust. Olgu selleks aasta 1918, kui Eestisse iseseisev riik, 91. aasta, kui oma iseseisvuse taastasime, või 2004, kui liitusime NATO ja Euroopa Liiduga, et saada suurem kindlus tuleviku ees. Ja nii on nüüd see ka nii, nüüd. Sest me tegelikult soovime ju kõik sama. Kindlat riiki, kus peredel on turvaline, sünnib lapsi, majandus ja inimeste jõukus kasvavad. Venema alustatud sõda lääne väärtusruumi vastu Ukrainas kestab. Julgeolek on ja jääb mõjutama riigieelarve valikuid. Me peame tegema kõik, mis vajalik, et Eesti julgeolek ja inimeste turvalisus oleks tagatud. Me ju oleme selles ühte meelt, me ei vaidle selle üle. Järgmistel aastatel kaitsekulutused tõusevad. 4 aasta jooksul tõusevad need 6,35 miljardit eurot. Ainuüksi vajaliku laskemoona soetamiseks oleme aastani 2031 planeerinud 1,6 miljardit eurot. Kuid sõjaline kaitse on edukas vaid juhul, kui selle kõrval on tugev ja toimiv siviilühiskond. Elanikud ja asutused on kriisiks valmis. Selle saavutamiseks suuname järgmisel 4 aastal laia riigikaitsesse
investeeringuteks täiendavalt 219 miljonit eurot. Venemaa agressioon vaba Ukraina vastu ei ole üksnes julgeoleku küsimus. See on raputanud tugevalt ka meie piirkonna majandust ja meie konkurentsivõimet, külvanud ebakindlust, mille tulemusel on Eesti majandus kaotanud miljardeid. Ka selles me oleme ju sama meelt. Ja sama meelt oleme me selleski, et Eesti konkurentsivõime peab olema järgmiste aastate fookus. Majanduskasv loob kindlust ja tagab paremad sissetulekud inimestele parema hakkama saamise. Eesti Panga majandusprognoosi kohaselt on majandus taastuma hakanud, kuid see toimub aeglaselt. Järgmistel aastatel prognoositakse 2% majanduskasvu, ülejärgmisel aastal 3% majanduskasvu. Majanduse elavdamiseks suunab riik investeeringuteks järgmisel 4 aastal olulisi vahendeid. 402,6 miljonit eurot CO2 kvoodimüügi tuludest annab meile võimaluse investeerida Rail Balticu ehitusse, kortermäede renoveerimisse, teede ehitusse, aga ka rohetehnoloogiate toetamiseks merenduses. 160 miljoni euroga toetame suuremahulisi ekspordile suunatud investeeringuid, et luua Eestisse kõrgtehnoloogilist tootmist, suurendada eksporti ja luua heapalgalisi töökohti. Korras riigi rahandus loob pikaajalisele majanduskasvule paremad eeldused. Ma usun, et ka selles oleme me vähemalt enamusega siit saalis samal meelel. Püsivast suurest eelarve puudujäägist välja tulla on keeruline, kuid oluline. Valitsus, mis ei pea korrast ära rahanduse pärast tegelema tulekahjud kustutamisega, saab rohkem tähelepanu pöörata pikaajalistele plaanidele, reformidele, mis aitaksid tegelikult tagada jätkusuutliku heaolu kasvu. Korras riigi rahandus ja etteaimatav maksukeskkond on positiivne signaal nii meie inimestele kui ettevõtjatele. Kui me praegu ei koosta veenvat pikaajalist plaani riigi rahanduse korda tegemiseks, peaksime seda tegema tulevikus. Pääsu ei ole. Edasilükkamine tähendaks vaid suuremat ebastabiilsust ja majanduskasvu pidurit. Küll aga meil on eri arvamus, kuidas tulla välja kasvanud eelarve puudujäägist. Palun 3 minutit lisaaega. 3 minutit lisa. On neid, kes arvavad, et ainuõige lahendus on riigi laenukoormuse kasvatamine, riigi eelarve defitsiidi suurendamine. Tegelikult see ei ole hea valik. Ainuüksi juba Eesti riigi kriisikindluse huvides on oluline, et riigi laen ei kasvaks, nagu on välja toonud ka Eesti Panga president Madis Müller. On ka neid, kes peavad õigeks teeks maksukoormuse hüppelist tõusu, et oleks rohkem mida laiali jagada. Erinevatel maailmavaadetel ongi erinevad lähenemised. Praegune koalitsioon on valinud tasakaalukama tee. Me tõesti palume ajutiselt igalt ühelt suuremat panust julgeolekusse, kuid samal ajal tõmbame ka riigikulutused koomale. Riik hoiab järgmisel 4 aastal kokku cirka 1,4 miljardit eurot. Kõik ministeeriumid, nende valitsemisalad hoiavad järgmisel 3 aastal kulusid kokku 10%. Kulude kokkuhoid hõlmab lisaks ametiasutustele ka sihtasutusi ja riigi ettevõtteid. Kuid me oleme kokku leppinud ka selles, et nende inimeste arvelt, kes on sotsiaalselt kõige haavatavamad, me kokku ei hoia. See tähendab, et pensionid jätkavad kasvamist ka järgmistel aastatel. Tõusevad sügava ja raskepuudega laste ja täiskasvanu toetused. Kasv puudutab ka peresid, neid, kes planeerivad laste saamist, sest me kaotame vanemahüvitiselt ära piirangu, mis puudutab tööl käimist. Jah, vanemahüvitise ülempiir küll tuleb alla poole, 3 keskmiselt palgalt 2 keskmisele palgale. Kuid vanemad, kes soovivad vanemahüvitise ajal ka tööl käia, saavad seda teha piiramatult ilma, et peaks kartma, kas nende vanemahüvitist vähendatakse. Ei vähendata. Armsad kolleegid! Järgmise aasta riigieelarve aitab luua kindlust, et Eestis ja Eesti inimesed oleks kindlalt kaitstud ja majandus saaks kasvule pöörata. Ma soovin meile sisukat debatti järgmise aasta eelarve valikute üle. Aitäh! Järgmisena Lauri Laats,
Keskerakonna fraktsiooni nimel. Kolm lisaminutit. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, head kolleegid, head inimesed, kes jälgivad meid interneti vahendusel. Ma vaatan, et peaminister on väga mureliku näoga ja tegelikult ta peakski olema, arvestades praegust valitsuse käike ja ka seda eelarvet, mis on inimesi karistavad, vaesust külvavad ja loomulikult keskklassi hävitavad. Ja ma nagu imestan ja ei juua tegelikult ära imestada, et keskklassi hävitamine Eesti riigis kestab juba päris pikka aega ja algas see 2014. aastast, kus tegelikult alustati tulumaksu alandamist. Tolle ajal olid ka Respublikaanid võimu juures koos Reformierakonnaga 26% hakati järjepidevalt seda alandama ja loomulikult sellega ka hakati õhemaks tegema kogu meie Eesti riiki. Ja see muster kordub nüüd koos sotsiaaldemokraatidega. Vaadates sotsiaaldemokraatidega väljaütlemist ja ka tänast esinemist, siis tegelikult on kahju nendest. Kahju on sellest, et vaatamata sellele, et räägitakse suure suuga, kuidas küll kõik asju teeks, aga ei saa sellepärast, et praegu on koalitsioon selline, nagu ta on, ja järgitakse täpselt Reformierakonna poliitikat. Selles eelarves ei ole mitte ühtegi asja, mis tuleks tegelikult sotsiaaldemokraatide poolt. Siin ei ole saladus, et osad sellised sotsiaalsed aspektid ja ka rahandus aspektid, mis puhutab eriti makse, kuidas maksud võiks jaguneda ja jaotada, siis nad on sarnased keskerakonnad. Näiteks pangamaks võiks olla selles eelarves, mida ka sotsiaaldemokraadid toetavad, aga nad on järjepidevalt öelnud seda, et me teeks ära küll, aga praegune valitsus, kus on Reformierakond ja Eesti 200, no ei ole võimalik teha. Siis astmeline tulumaks, mis kindlasti oleks solidaarne maks ja ka sotsiaaldemokraadid on ju sellega pärija ja see on nendest programmist sees, täpselt samamoodi, null on sellest. Selle asemel tõstetakse järjepidevalt tarbimismakse, ja loomulikult, kui me tõstame tarbimismakse, siis see eelkõige mõjutab inimesi, kes elavad absoluutses või suhtelises vaesuses. Ja kahjuks on neid Eesti riigis väga palju, lausa 350 000. Nii et kahju sotsiaaldemokraatidest, kahju, et te tõesti ei suuda selja sirguks ajada ja ajada oma poliitikad, aga järgite Reformierakonna poliitikad ja loomulikult petate sellega oma valijaid. Nüüd, kui me räägime, et see eelarve karistab inimesi, no loomulikult karistab. Miks ta ei karista? Kui me vaatame numbritele peale, siis trahvid ja karistused tõusevad eelarves 76,4%. Me ju karistame neid inimesi. On see siis liiklustrahv, mõned muud trahvid. See on karistus. Elektriaktsiis. Me võtame inimestelt rohkem 53%. Maamaksu korjame 38%. Hasartmängu maks 1%. No mis see tähendab? See näeb seda, et tegelikult juba valitsus näeb ette, et ega inimestel selle loto ostmiseks raha väga ei jagu. No, ei ole väga optimistlikud selles osas. Sotsiaaltoetus või vabandus, sotsiaalmaks peaks tõusma 3%. No, see tähendab 3% eelarvest, mis puudutab sotsiaalmaksu, see on 140 miljonit. No, mis see eeldab? See eeldab seda, et valitsus näeb ette, et meil tõusevad tööjõukulud või järsku tekib tunduvad rohkem tööturule töötajad. No see on ju tegelikult inimeste petmine. Mina arvan, et sotsiaalmaksu tõusu kindlasti ei tule, sellepärast, et vaadates majanduskäiku, siis kindlasti ei tule siin palgatõuse ega ka lisatöökohti. Kui me vaatame üleüldist julgeolekumaksu, mis on praegu välja käidud ja ta koosneb mitmest komponendist, siis Vabariigi valitsus on selgelt välja öelnud, see peaks kehtima kuni 2028 kaas arvatud ja et see on nagu ajutine. No siin kohal tuletaks meelde Ansipi aegset valitsus 2009, kus siis tegelikult tõsteti käibemaksu 18% 20% peale ja täpselt samamoodi öeldi, et see on ju ajutine. Ajutine kestis 14 aastat ja 18% peale tagasi ei jõudnud, vaid vastu pidi. Tõsteti juurde. No selles mõttes oli Ansipil õigus. 14 aastat on ka ajutine. Aga ta vist ei sõnad või tegelt sõnas, aga juba ei mäleta, et kas see nagu tõuseb või langeb peale 14 aastat.
Ja minu arust selle praeguse julgeolekumaksuga tegelikult läheb samamoodi. Ja siin tuletaks selle ajutiste asjadega meelde või siis lubadustega Reformierakonna poliitikutelt poolt. Noh, võtame kas või aluseks 2023 valimise eelse aja, kus siis tegelikult tolaegne peaminister ütles, et lugege mu huultelt, maksud ei tõuse. Praegu on peaminister ei julgenud seda öelda, et lugege mu huultelt, et see julgeolekumaks on ajutine maks kuni 2028. No, selles mõttes teda süüdistada hiljem 28. aasta lõpus ju sellest ei saa. Aga noh, kindlasti me saame öelda pärast, et kas see vastas tõele see ajutine jut või see oli sama tõene kui 2009 Andrus Ansipi poolt käiku lastud otsused ja väljaütlemised. Kui me vaatame sotsiaalset aspekti ja kogu seda kärbet, siis noh, tegelikult mis meid ees ootab? Meil ees ootab loomulikud maksutõusud, mis mõjutavad meie inimesi ja nende inimeste toimetulekud ja loomulikud ettevõtluskeskkonda. Me räägime erinevatest aktsiisidest, me räägime tulumaksutõusust, me räägime ajakirjanduse käibemaksutõusust 5-9% peale, me räägime majutusasutuste ettevõtete käibetõusust 9-13 peale. Ja loomulikult, kui siin on räägitud juba julgeolekumaksust kontekstis aasta 2028 kaasa arvatud, noh, ega me ei saa ka puutumat jätta ka aastat 2026, kus siis üllatus, võib-olla see on, praegu tuleb suure üllatus kõikidele emadele, kes on tublid koduemad, kes on otsustanud olla toeks oma perele, kasvatada lapsi samal ajal, kui üks lapsevanematest, on ta siis mees või naine, käib samal ajal tööl, siis kõikidel nendel emadel, keda praegu statistika alusel on 1051 inimest, siis nemad alates 2026. aastast, olles siis kodus kasvatades lapsi, jäävad lihtsalt ravikindlustusest ilma. Ja see on see koht, kus öeldakse, et teate, et meil on nagu probleeme sellega, et on sündius väike ja me peaksime toetama peremudelid ja kõike nii edasi. Teies küljes me ütleme 2026. aastast Reformierakond, noh, sotsid ka vangutavad seal, noh, mis teha, et selline otsus tehti Reformierakonna poolt, noh, nemad pidid ka seda ju nii-öelda järgima. Et võtame ära siis selle kindlustuse, et mis siis on? Et mis nad siis need emad peavad tegema? Antke andeks. Et noh, loomulikult, et mul on hea meel, et me alustasime täna seda debatti. Ma arvan, et debattid tulevad väga sisukad ja me menetleme seda eelarvet mitu head kuud, nii et luban, et siin läheb tuliseks. Jõudu! Rohkem fraktsioonide poolt kõnesoove ei ole. Soovib peaminister paar sõna. Palun. Aitäh, austatud juhataja, austatud Riigikogu liikmed, head vaatajad ja kuulajad, et ütlen lihtsalt kaks sõna siia lõpetuseks. Esiteks, mulle tundub, et kõik saavad aru, et asjad tuleb korda teha. Sellest me kuidagi teisiti mööda ei saa. Kaitse vajab kindlust. Meil on ainult üks väike armas Eesti, seda kaenlasse ei võta, soojamasse kohta ei lähe. Vahel tahaks, aga mingit valikut selles ei ole. Ja kui me siin elame, siis me peame teadma, mida meie naaber endast kujutab ja selleks ka valmistuma. Ja kasv vajab samamoodi kindlust. See tähendab seda, et kaitse peab olema kindel, asjad peavad korras olema, nagu siin juba kirjeldatud. Ei saa olla olukorda, kus väike majapidamine iga kvartal arutab, kuidas järgimisel kvartalil hakkama saada, luues ebakindlust oma rahvas ja ettevõtjates ja ka partnerites. Eelarve otsused, nagu ütles Eesti Panga president Madis Müller, on võib-olla kiberohi, aga see kiberohi tuleb ära võtta, et hiljem terve olla. Ma arvan, et see on ka kõigil arusaadav, et need otsused, kui me need rasked otsused ära teeme, siis on tulevikus lihtsam. See ongi asja mõte. Siin kõlas hulga asju, mis faktikontrolli isegi suuremalt vaadates kuidagi ei läbiks.
kõiki ma parandama ei hakka, eks ajaloos need parandatakse ära jõudumööda. Aga Martin Helme oma tuntud numbrite vaenus ajas sassi SKP numbrid, reaalraha numbrid ja ei suutnud isegi meenutada, et kaitsekulud eesmärk 2% võeti juba enne 2010. aastat, veidi alla 2% oli ta ka vahepeal. Ja 2014 alates oleme püsivalt üle 2%, 2023 oleme püsivalt üle 3%. Kaitsekulutustes me, nagu mainitud, oleme poole järel Ühendriikide ees, me oleme väga tipus. Ja lõpetuseks mikroskoobi ma muidugi tagastan Isamaale, sellepärast, et mulle tundub, et Tõnis Paltsi ja Urmas Reinsalu ühine plaan, Tõnis Palts on, kes ei tea, Isamaa rahandusminister, kes on siis põhiline Isamaa selline rahandusideoloog, mulle tundub. Nende plaan võtta kiire, suur ja kallis laen ei ole mingisugune lahendus Eesti majanduse vaatest. Teised plaanid, mida on pakutud, pensionisamba jätkuv lõhkumine. Ma ei tea, mis Isamaa tõmbab selle pensionisüsteemi lõhkumise poole või miks nad tahavad seda karuteenet teha töötavatele inimestele, sest need, kes oma kogutud raha viivad täna poodi, küll hetkeks elavad majandust, ostavad raadio või teleka, nagu see meenutus oli, aga hiljem tahavad nemadki inimväärset elu. Ja mul on sügav kahtlus, eks seda ajas saab kontrollida, kas need samad inimesed, kes kutsusid üles oma teise pensionisamba raha poodi viima, on sellest teisest pensionisambast väljunud. Kõik analüüsid näitavad, et inimesed, kes seda tegid, said juba vastu püksa. Ühiskonnana saame veel vastu püksa. Et ettekujutus, mis Isamaa plaanis on, et pensionisambad tuleb lõhkuda, et seegi on katteallikas. Kolmas ettekujutus on, et ärme lihtsalt täida eelarve reegleid või kasutame Rail Balticu või CO2 raha. Seegi kahjuks ei päde. Seda raha ei saa kasutada. Rail Balticu raha kasutamata jätmisel tuleb see riigil tagasi maksta. Kõik need asjad on isegi sellised kaugelt vaadates suhteliselt viletsad. Nii et mikroskoop läheb minu poolt head, mul see on. Nüüd ma saan selle Isamaale anda. Te saate jätkuvalt otsida paremaid ideid Eesti majanduse elavdamisele, kuidas asju korda teha. Aitäh kõigile. Palun, Urmas. Urmas Reinsalu, Isamaad mainiti, siis saab teile anda vastusõnavõtuks. Palun. Härra peaminister, jaa, Isamaa on öelnud juba aasta otsa, et kaitsevi juhataja ettepanek kiireks moonavarude hankeks tuleb ära teha. Ja aasta otsa on valitsus oma saba taga ajanud eelmise aasta juunist ja pole suutnud seda teha. Tulemus on, et moonahanke raha on kallinenud ja paraku me näeme, et puhast netovahendeid NATO arvestuse järgi olete järgmiseks neljaks aastaks kahjuks ette näinud ainult 350 miljonit eurot. Isamaa ettepanekud on, mis järgmiseks neljaks aastaks ma olen teile saatnud, näitavad seda, et on võimalik rahanduslikult vastutustundlikult hallata ka riigi eelarve strateegia perspektiivis riigi kulutusi nõnda, et maksutõuse ei ole vaja. Asetame asja loogikasse. Teie enda valitsuse prognoos ütleb, et valitsus maksutõusudega, nagu härra Uibo eelnevalt sõnastas, kärbib majandust. Ja oli see lapsuslingua või koalitsiooni ideoloogia põhjendus. Me peame tegelema majanduse kärpimisega. Valitsuse enda prognoos ütleb, et te kärbite reaalset majanduskasvu seoses maksutõusudega 1,2%, millest omakorda järgmisel aastal jääb riigieelarvesse seetõttu laekumata suurusjärgus 180 miljonit eurot. Nii et ühelt poolt majanduse kärpimine toob kaasa ka riigi tulude vähenemise. Ettepanekud selle kohta, et mikroskoobi puhul püüate tagastada, armas ära peaminister, selle optika ülesandega, mida te olete paraku teinud, mis puudutab valitsemiskulude sisulist, mitte kärpimist, on valitsus selle mikroskoobi auga ära teeninud. Ei ole mõtet sellest kuidagi taganeda ja siis ta jääb siia parlamenti meil hoiule valitsusele. Tegelikkuses on minu üleskutse olnud, tehke see, mida te lubate kolme aastaga, tehke sõnad ja teod viige kokku. See lahknevus ongi usalduse, õõnestamise ja habrastamise põhiprobleem ja ei võimalda meil reaalsuses ühiskonnas tunnetada seda kindlustunnet, mida te vähemalt retoorikas eksponeerisite slaididel. Aitäh teile. Aitäh.
Sellega sulgen läbirääkimised ja oleme ka tänase päevakorra menetlemise lõppenud ning tänane päevakord on ammendunud. Istung on lõppenud. Edukat nädala lõppu.